Hello guys, welcome back to my another video. Aru moi aji la etu la video ke bishi ami khan ke WhatsApp use kura khan karne bishi kam hua ekta video ani ase. Etu karne morom para skip nokuri na sai thaki kena etu request kuri di ase. Acha, mohan WhatsApp use kura time te sob manu ke etu toh happen hoi de. Ekjun ekjun ke nohoi. Ek din toh apni ke hobole ase WhatsApp use kura manu apni ke na. WhatsApp toh kitiaba toh mohan ke harai jai. Ek din karne harai jai. Etu toh update laga kotha ase de. Hoile bi etu nohoi, ekta ban, contact number WhatsApp ban koina ekta olai. Etu toh apuni nakhula tak tai nija para kitia bi na ahola ase. To etu kina khulibo? To kunu wan koi, moi laga WhatsApp to, or moi laga contact number to pura WhatsApp to ajikali to expire hoi jaise koi. To hoi, ena kolo right te koa ase. Etu karne etu khan laga sob clear hoi jabo karne apni video te skip nokuri sai thakibi. Aru moi ki koi ase etu thik para buji lobi de. Acha, moi yate ekta video play kuri ase. To yate play kuri ase, moi dekhai di ase apni khan ke moi la proof. To first te apni WhatsApp ke in kurise koile yate apni na contact number dali ase. To by chance apni la WhatsApp ban hoise koile to ena olai jabo de. Sabi. Next te jai ase etia. Sabi, this account cannot use WhatsApp na. Complete etu ban hoi jaise. To etu time te apni etia moi tapai ase. Term of service tate jabi, tate jaise koile pura niche jabi de, niche, pura niche. To etu niche te jaise koile apni ke pabo, tate About Us pabo aro Contact Us pabo de. To alag ke na tapai na Contact Us te tapabi. Tate tapaise koile aro option bishi hobo. Hoile bi aro tate second wala, tate green color para second wala ase. Tate tapaise koile apuni laga first te contact number dalibole la pabo. To contact number dalibi apuni laga same contact number kuntu wala ban hoise ase. To etu piche te moi aro yate dekhai ase. Oh, etu contact nadala agete by chance apni ke etu code change hoina paise koile India la code tu dibi de, 91 ase. Mohan sob tane ki la number hoile bi 91 bai tu loi India la code tu. To yate email te aro two times dalo lage de, two times te. To email te yate two times dalibi, confirm email first te dalibi, etu piche confirm la dalibi. Aro etu piche te alag ke nohoi na apni laga by chance lab ase, kiba ase koile toh tate niche te ase, tate dibo pare de. Hoile phone ase koile toh etu Android te dibo pare, Android phone na, tate dibo pare. To tate option kuri ase, tate kuribi. Aro etu piche te yate town te dikhi ase, yate ki ase koile apuni laga reason ki ase etu tate olop typing kuribo lage de. To etu tate more than 30 alphabet tu mohan type kuribo lage na. To ena type kuribi, apni laga reason ki ase koile toh ene kobi, by mistake para etu moi laga WhatsApp ban hoi jaise, to please etu morom para aro renew khuli dibi koina tapai dibi tate, ena rukhi dibi message te. Etu piche te apni next te jabi, yate next te, next te tapa time te aro ekta option olabo, aro etu ke aro bi ekbar tapabi. Ena tapaise koile aro yate apni laga tu send hoise koina olabo. To send kurise apni kile etu direct screen te olai ase de ena na. To apni la message tu tate delivered hoise koina olabo. Etu piche te direct apni laga email te back kuri jabi. To tate email te back kura time te check kuribi. Tate apni ke etu moi dekhaise screen te, moi ke ahala. To ena ahabo. Within 24 hours etu apni la problem tu solve hoi jabo koina ahabo. To olop rukhi sabi. Aro etu piche te olop minute rukhi na bi apni try kuribo pare de. To ki kuribo koile aro same jabi WhatsApp te aro notun notun jabi. To tate jaise koile apni ke etia laga same nisina pabo. Etu time te tate term of service te jai na niche ke jabi, tate ki likhi na ase koile download pabo. To original WhatsApp, official WhatsApp download kuri kena pabo, tate jabi. Aro apni already download kuri na thakia ase, to etu to uninstall kuri dibi. To etu uninstall kura piche te aro notun aro install kuri dibi. To notun install kura piche te apni laga contact number tapabi. To automatic tate notun time te kineka mohan WhatsApp banai ena ahi jabo. To apni la ban hua to tate solve hoi jaise de. To etu karne confusion na khabi, apni na puchi ase koile etu laga video ke olop repeat kurina sabi de. To etu piche te jani jabo. To etu to ami khan Sob manu ke happen kuri ase, etu karne WhatsApp ke enika happen nokura agete apni jani lobi. Etu karne morom ba kiman ta WhatsApp cholai ase, apni la sathi khan, apni la WhatsApp group khan ke etu la video tu share kuri dibi. Kile mane moikhan jana toh manu ke pochai dia aro janai dia toh bishi bhal kotha ase. Moi bi joa kali 5 days tu moi la WhatsApp ban hoina thakise de. Tu etu piche te moi jani loise, etu kinika kuribo na, iman try kurise, last te moi bi etu khulibo parise, etu karne etu la video banai di ase. Tu kiman ta moi la video ke sai ase, apni khan karne bishi thanks, aro para tak moi la video etu tu share kuri dibi apni la WhatsApp group te, apni la sathi khan lore koina etu request kuri di ase. Sai dia karne bishi thanks, aro next video te log pabo. Thank you so much for watching.